Three, two, one. So you can't say. Umqeqeshi weqela leBanyana Banyana wongeze enye imbasa. Ukanti umqeqeshi wenhloko weqela leBafana Bafana wenze ezibukwayo ngenqaku lethu lokugqibela uThembazwane ubuyele ebaleni. Alitshoni lingenazindaba, sondelani mabandla sekhaya ndinithululele indaba ngolwimi lesiXhosa konena zinga liphezulu. Umqeqeshi wenhloko yeBanyana Banyana uDesiree Ellis utyunjiwe njengoyena mqeqeshi ubalaseleyo kwi-Women Time Sports Awards. Ukanti oku kwenzeke emveni kokuba ethathe iqela leBanyana Banyana walibeka kumjikelo wamaqela ali-16 kwindebe yehlabathi yabasetyhini. Ukanti ukudlulela uHugo Broos wandisa imidlalo yakhe iqela leBafana Bafana lingasabethwa phansi kwakhe. Yeli qela laqibela ngenyanga yeSilimela kunyaka ka-2022 uhlutha induku kwaye seyimidlalo lithoba phansi kukaHugo Broos lingasabethwa. Ngenqaku lethu lokugqibela ndivala ngokuthi emveni kokulimala kumdlalo weKaizer Chiefs uThembazwane ubuyele ebaleni. Lo mdlalo bebekelwe insuku ezili-10 kuya kwezili-14 ukuze lulame ngokupheleleyo. Lo mdlali wathi wonzakala edlala neKaizer Chiefs kwi-MTN 8. Ukanti ubangabuza uthi benetheko kanye indibano nceda ufikelele kule nombolo kanye kule email ngaphezulu kwenzela ufumana inkonzo kolona zinga liphezulu. Ziyaguqa ziyakhothamaza lenhlwa. Udayibele ixesha elilandelayo kamnandi.